Akadhi iyâ ca-kanca ghi' abhâkalan otabâ ghi' nyar-anyaran. Ètobi' sakè', sèra sè ngoca' ètobi' nèka ta' sakè'. Tapè mon sè nobi' orèng sè èkalèburi bi' abâ', ètobi' sakalèyan, sè kangen sè ètobi', sè kacèrè bâgiyâ tobi' polè. Anapa? Karna è dhâlem bâdâ rasa cinta, senneng. Sapanèka jhughân lamon abâ' nèka ridho dâ' ka Allah, senneng, karna sè èabâs bânnè rasa sakè'na, tapè napa, perhatian, perhatian Allah kepada kita sè èwujuddhâghi dalam bentuk ngèrèm panyakè'. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفاتحة إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأزواجه وذريته من الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين والأئمة المجتهدين، اللهم صل على سيدنا عبد الله وعلى آل محمد وسلم. سعيدا يا ميمون. جميع أولياء الله من مشارق الأرض إلى مغاربها، إن الله يقدس أرواحهم في الجنة ويعلي درجاتهم ويعيد علينا وعلى المسلمين من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. فصل. وعليك بتعزية من نزلت به مصيبة. وعليك kodhu mongghu empèyan, بتعزية من kalabân ngalèpor, menghibur. Ngalèpor من dâ' ka orèng نزلت sè tèbâ, sè toron به dâ' ka من مصيبة ponapa musibah. Jadi kita sebagai makhluk yang di atas kita ada Sang Khalik, abâ' ètanèng bânnè nanèng, saèngghâna ta' sadhâjâna kaodi'ân sesuai kalabân pangarep, tor kadhâng abâ' bhunga, tor kadhâng sossa, tor kadhâng abâ' èparèngè kanè'matan, jhughân tor kadhâng èparèngè kasangsara'an. Jadi musibah dan nikmat itu datang silih berganti. Sudah barang tentu, nalèkana abâ' katoronan katèbâ'ân nè'mat, bhunga ta' parlo dâ' ka orèng laèn. Tapè nalèkana abâ' katèbâ'ân musibah, di sini kemudian peran kita sebagai tatangghâ, sebagai saudara, sebagai anak, ataupun sebagai orang tua, ngaghungè manfaat kaangghuy menghibur kita sè pa'-reppa'an katèbân musibah. وقال عليه الصلاة والسلام, Kanjeng Nabi adhâbu, "من عزى مصابا أي صبره كان له مثل أجره." من pasèra orèng عزى sè takziah, menghibur مصابا dâ' ka orèng sè katèbânan musibah, أي صبره artèna masabbhâr, bhâr-nyabbhâri, bânnè nga'-nganga'è, masabbhâr orèng sè pa'-reppa'an katèbân musibah, napa'a bhâi, saè dâlem bentuk musibah dhunnya, ana' apergi, pergina matè bân sapadâna, kalau kemudian itu kita beri motivasi kaangghuy orèng ghâpanèka mellè sabbhâr nangghâma dâ' napa sè dhâddhi papastèna Allah, kana lahu, maka bâdâ lahu è kandhi' man, mitslu ajrihi, padâna ghânjhârânna mosop. Misalla, tarètan Huda èkatèbhân musibah. Pas dâteng, èra nè, dâjâna nyaman? Adi. Ustadz Adi ghânèka dâteng memberikan semangat dâ' ka tarètan Huda. Jâ' yèn lamon abâ' odi' neng è dhunnya, pastè ta' kèra sèsèp dâri senneng bân sossa. Nalèkana sossa, maka abâ' kodhu sadar jâ' saongghuna kasossa'an sè èpatoron ka Allah nèka bânnya' tojjhuwânna. Yang salah satunya adalah untuk mè' pola abâ' nèka andi' dhusa, èghusota dhusana bân sapadâna. Wa iyyaka wassamatata bi ahadin minal muslimina. Wa iyyaka, tako' ampèyan, ngastètè ampèyan, ajhâuwâna ampèyan. Wassamatata, dâ' ka samata. Samata nèka bhunga nalèkana orèng laèn katèbhânan musibah. Kodhu empèyan ta' andi' sèfat samata bi ahadin dâ' ka sèttong orèng minal muslimina dâri orèng Islam. Wa hiya an tafraha, sè èsebbhut kalabân samata ka'dinto bhunga empèyan, bima yanzilu bihi minal masaib, dâ' pan-ponapan sè tèbâ ponapa emma bihi dâ' ka sèttong orèng minal masaib, aropa musibah. Dhâddhi, mon pas bâdâ tatangghâ kita katoronan musibah, ana'na songkan, ana'na sobung omor, pas abâ' bhunga, dhâ' nèka nyamana samata. Sèfat akadhi ka'dinto kodhu kita jauhi. Justru nalèkana bâdâ tatangghâ, tarètan sossa harus kita hibur. Bânnè pas bhunga mon bâdâ orèng sossa, sossa mon bâdâ orèng bhunga. Nèka sèfat sè ta' ghenna nèka. Nah, nèka ta' èkasokanè. Wa qala alaihi salam, "La tudhiris syamatata bi akhika fayu'afiyahullahu wa yabtaliyaka." Lah, napa sangsina sè bisa èpatoron dâ' ka orèng sè andi' sifat samata? La tudhir, dhâbuna Kanjeng Nabi, jhâ' sampè' matao empèyan, menampakkan empèyan. Asyamatata, dâ' ka sifat samata. Napa ghellâ' ghânèka? Bahagia di saat orang itu susah, bi akhika, matao dâ' ka tarètanna empèyan sè parappa'na sossa, empèyan pas bhunga. Aghellâ'ân, motertib èparanyèng, ta' tao jhâ' tatangghâna kapatèyan. Mon empèyan sengaja melakukan itu, maka dhâbuna Kanjeng Nabi, "Fayu'afiyahu," bhâkal aparèng perlindungan. È sèttong katerangan, bhâkal aparèng rahmat. Hu dâ' ka orèng sè parappa'na èuji ghânèka dâ' ka akhika, Allahu, pasèra Allah. Bisa saja Allah kemudian membalik orèng sè parappa'na sossa pas èpabhunga bi' Allah, èparèngè rahmat. Sementara empèyan sè bhunga nalèka tarètanna empèyan sossa, wa yabtaliyaka, maka pas aparèng bhâlâi, aparèng ujian pasèra Allah ka dâ' ka empèyan èbâlik bi' Allah. Ta' menutup kemungkinan sakalèyan aghi' abâ' nèka makhluk. Abâ' nèka ècèpta, bânnè nyèpta. Apapun yang kemudian menimpa kepada setiap kita, sossa otabâ bhunga, sadhâjâna nèka mènangka papastèn dâri Allah. Karna papastèn lamon kabhunga'an, kasennengngan, kajembhârân sè toron ka abâ', sokkorè. Lamon kemudian hal sè ta' bhâghus, sè ta' èkasennengngè bi' abâ', abâ' nèka kodhu ridho. Nèka tingkatan sè tèngghi nèka. Ridho nèka napa? Ridho nèka ghumbhira, narèma, sennang menjalani apapun yang Allah takdirkan kepada kita. Mon ta' bisa ridho, èngghi palèng bhunten sabbhâr. Dan nèka è bâbâna sabbhâr nèka pon. Ridho nèka è attassa. Menjalani segala aktivitas yang ada nèka, yang merupakan nèka takdirra Allah, kasokanna Allah pon, qada'na Allah. Kemudian kita jalani dengan perasaan senang. Oh, nèka tèngghi. Akadhi abhâjâng, kewajiban. Mon bâdâ papastèn-papastèn sè ta' bhâghus, abâ' ridha sennang bhâghun. Karna sè èabâs bânnè papastèn jhubâ'na, tapè sèra sè abâdhi papastèn. Akadhi iyâ, ca-kanca ghi' abhâkalan otabâ ghi' nyar-anyaran. Ètobi' sakè', sèra sè ngoca' ètobi' nèka ta' sakè'. Tapè mon sè nobi' orèng sè èkaleburi bi' abâ', ètobi' sakalèyan, sè kangen sè ètobi', sè kacerewaghi ya' tobi' polè. Anapa? Karna è dhâlem bâdâ rasa cinta, senneng. Sapanèka jhughân lamon abâ' nèka ridha dâ' ka Allah. Senneng, karna sè èabâs bânnè rasa sakè'na, tapè napa, perhatian. Perhatian Allah kepada kita sè èwujuddhâghi dalam bentuk ngèrèm panyakè'. Mon ta' bisa, dhâbuna beliau, èngghi sabbhâr. Sabbhâr, pas yakinlah bahwa è dhâlem ujian bân napa bhâi sè èpastèyaghi Allah nèka bâdâ, motivasinya bukan karena cinta, tapi motivasinya karena ghânjhârân. Nèka bhâghus, tapè è bâbâna ridho. È bâbâna ridho. Jadi, ta' ollè. Wahdhar an tu'ayyira musliman bidzambin waqa'a fihi. Fa inna man ayyara musliman bidzambin lam yamut hatta yubtala bihi. Nèka bahayana orèng mon pas lè-nyalè. Dhâddhi, mon bâdâ orèng bhunga, abâ' noro' bhunga, mon bâdâ orèng sossa, paling tidak kita noro' sossa kèya. Palèng bhunten sakonè'na, ta' kemudian memperolok-olok, apa, julat bâ'na. Iya, bâ'na. Nah, nèka ta' ollè. Kalau itu yang kita lakukan, wahdhar, ngastètèya, sènga' empèyan, jhâ' sampè' an tu'ayyira, nyalè empèyan, mencela musliman dâ' ka orèng Islam, bidzambin, dâ' kalabân sèttong dhusa, waqa'a fihi, sè ghâgghâr pasèra muslim fihi dâlem sèttong dhusa. Andi' kanca, naudzubillah, misalla, èuji bi' Pangèran, pas ngèco'. Bhuju' pas sorak nalèkana ètangkep bi' orèng. Nalèkana molè andi' binè, molè ka binèna orèng. Jhâ' sorak. Bânnè kita nèka mau melegitimasi, napa ghi? Mengakui, memberikan pengakuan justifikasi, pengakuan jhâ' orèng mon arebbhu' andi'na orèng nèka bhender, bhunten. Tapè palèng bhunten, empèyan nèka tidak jijik bân tidak kemudian mencemooh. Ca'-ngoca' bulat bâ'na. Anu bâ'na. Kurang ajar. Lah nèka nyamana tu'ayyiru. Tugas kita bukan tu'ayyiru mon bâdâ orèng alako dhusa, tapè ngentas. Cè' maènga'. Dhâddhi, "Wa tawasau bil haqqi, wa tawasau bis sabr." Maènga'. Semangatnya bukan kemudian bânnè wa-matowa. Ta' kantha abâ' soccè, bhunten. Semangatnya tetap dalam bingkai saling mengingatkan. Nah. Fa inna man, anapa sebab abâ' ma' èlarang, èlang-lang, ta' ollè, kemudian mon bâdâ orèng tèbâ dâlem sèttong dhusa, ca'-ngoca', bahkan kemudian mencerca, fa inna man ayyara musliman, karna saongghuna orèng sè lebur nyalè dâ' ka orèng Islam bidzambin kalabân sèttong dhusa, maka lam yamut, orèng sè nyalè ghânèka ta' kèra matè, hatta yubtala bihi, saèngghâna èuji pasèra orèng sè nyalè ghellâ', bihi kalabân dhusa ghellâ'. Artèna mon orèng dina ma' èpenthong bi' orèng, terkep-terkep, jhâ' ambo maso' ka bengkona orèng. Dan naudzubillah, naudzubillah, saporana, orèng ghâpanèka ta' kèra matè, dâlâ'â orèng ghâpanèka nyono' ka romana orèng, pas èpaterkep kèya bi' orèng dâggi' mana. Nah. Nèka kan, lam yamut hatta yubtala bihi. Sakalèyan aghi', dhâbu ka'dinto, bânnè kemudian mau membenarkan praktek yang salah, bhunten. Sekali lagi, tugas kita adalah ajhâuwi parkara-parkara maksiat. Mon tèbâ dâ' parkara maksiat, kodhu atobhât. Mon orèng laèn, nah, mon bâdâ orèng laèn bhâghus, kita bahagia bhunga. Mon bâdâ orèng ta' bhâghus, kita noro' sossa. Dâlem artèyan ponapa? Èpaènga', èentas, èajhâri, èbâlâi, èpateppa'. Mon endâ', ta' endâ'. Nah, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Qul ana muballighun wallahu yahdi." Engko' pèra' madâpa'. Sè aberri' pètodhu Allah. Tugas kita menyampaikan apa yang disampaikan oleh Allah melalui Rasulnya. Wa alaika faslun, wa alaika bitafriji anil makrubina. Nèka tugas-tugas kita sebagai makhluk sosial, abâ' sè ta' odi' kadhibi'ân, napa salah satu tugasnya salaèn ghellâ' menghibur, nalèkana bâdâ tarètan, kanca, bâdâ tatangghâ sè pa'-reppa'an kennèng musibah, tugas selanjutnya adalah wa alaika bitafriji anil makrubin. Empèyan kodhu mabhunga, bitafrij, melapangkan, mabhunga dâ' ka orèng-orèng sè sossa, makrub. Mon bâdâ orèng sossa, singkap kesusahannya. Bânnè jân pas èsossa. Bânnè pas èkadulat-dulat. Bânnè pas kita bahagia, ta' ollè. Tapi kita harus menyingkap, tugas kita adalah menyingkap kesusahan orang lain. Nèka mon kasossaan, mon kabhutowan. Nah, berarti wa qada'i hawaijil muhtajin. Tugas kita selain menyingkap kesusahan orang-orang yang sedang dalam kesusahan, jhughân wa qada'i hawaijil muhtajin, memenuhi, napa, ngalastarèyaghi kabhutowanna orèng sè bhuto. Orèng bhuto napa? Orèng bhuto èlmo, èparèngè èlmo. Orèng bhuto nasè', èparèngè nasè'. Orèng bhuto seragam kaangghuy asakola, dipenuhi. Nèka tugas-tugas kita nèka. Karena semua apa yang Allah berikan kepada kita dalam bentuk kalebbiyan dhunnya bân harta, nèka dalam rangka kaangghuy ngopènè ommat Allah. "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Kita ka'dinto pemimpin yang Allah jadikan di muka bumi. Tugas pemimpin tantona napa sè ta' nyaman dâ' ka orang yang kita pimpin ghi dipenuhi. "Wa satri auratil mudznibin," notop auratta, aib-aib, aurat nèka aib. Dhâddhi aurat nèka aib, bânnè èpatao. Auratta lakè' baina surra wa rukbah. Misalnya antara to'ot bân bujel, nèka jhâ' patao. Èta orèng binè' sadhâjâ anggota jhâ' patao, mala bangga polana abeddhâ' napa, abeddhâ' napa. Mon ta' èpatao kan tadâ' ollèna mellè beddhâ' larang. Padahal hakèkatta aurat ka'dinto napa? Aib. Aib nèka ètotop. Oleh karena itu, semangat dalam kita berinteraksi sesama kita, apolong, berhubungan, maka mon bâdâ aib tatangghâ, kanca bân sapadâna kodhu totop. "Wa satri auratil mudznibin." Bâdâ orèng alako dhusa, bânnè pas èposting. "Yo, ini guys, guys, ya, sedang melakukan ini dan itu," ya. Polana bâdâ nangalè nè, èkaghâbây konten. Ta' ollè nèka. Nèka ta' sesuai kalabân semangat yang ada di dalam Islam. Wa qala alaihi salatu wassalam, Kanjeng Nabi adhâbu, "Man yassara ala mu'sirin, yassarallahu alaihi." Sapa'a bhâi sè maghâmpang urusanna orèng-orèng sè sara, orèng sangsara, sangsara è bidhâng napa bhâi? Di bidang ekonomi, di bidang pengetahuan, di bidang napa bhâi kalakowan bân sapadâna pas èpaghâmpang. Bâdâ kancana ta' lemmo lako, èberri' lako. Bâdâ kancana ta' andi' pèssè, èberri' pèssè. Bâdâ kancana sakè', èberri' pèssè kaangghuy aobât. Palèng bhunten, èberri' ènjhâman. Mon ta' aberri'â parcoma, èberri' ènjhâman. Yang semangatnya semuanya adalah untuk mempermudah orang-orang yang sedang dalam kesusahan, maka kaènga'è, yassarallahu alaihi. Sè maghâmpang bânnè atasan kita, bânnè eppa', bânnè presiden, bânnè sèra bhâi. Tapi langsung Allah, yassarallahu, bhâkal maghâmpang pasèra Allah alaihi dâ' ka man. Napa sè maghâmpang? Napa-napa bhâi, pon. Napa bhâi? Urusan napa bhâi? Kalakowan, urusan keluarga, urusan napa? Kenapa? Karena abâ' lebur maghâmpang orèng. Jhâ' sampè' andi' prinsip, mon bisa èpasara, ma' èpaghâmpang, ya. Ya. Nèka ta' sesuai kalabân ayat Al-Qur'an. "Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra." Allah nèka kasokan, kita nèka ghâmpang, bânnè sara. Ma' pas kita sè ta' aghâbây, oh, manossa, ma' aghâbây manossa, aghâbây èlong, ta' aghâbây èlong, kan. Tapè ma' ghâmpang, ma' lebur masara'an orèng. Kadhâng urusanna orèng èpimpong soro dessa', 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 dessa'. Kadhâng putus asa orèng. Pas orèng putus asa gara-gara kita, lagghu' abâ' è dina kiamat bhâkal èpaputus asa kèya bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon è dhunnya putus asa, bânnya' orèng sè nontona. Tapè mon è akhèrat, è dina kiamat putus asa, sèra sè nontona abâ'? Akhèrat nèka kennengnganna jaza, pon, napa, bâles, bâbâles. Bânnè kennengnganna alako abâ'. Lah nèka kodhu paddhâng akhèrat. Odi' neng è dhunnya nèka akhèrat kodhu aghâmbhâr kèya, bânnè pèra' urusan dhunnya sè aghâmbhâr. "Wa man satara musliman, satarallahu fid dunya wal akhirah." Sapana orèng sè neng è dhunnya lebur notop aibbhâ orèng Islam sè laèn, satarallahu fid dunya wal akhirah, maka aèbbhâ bhâkal ètotop bânnè ghun è dhunnya bhâreng Allah, tapè jhughân lagghu' pagghi' neng è akhèrat. Sè lagghu' orèng nèka akan ditelanjangi bi' Allah. Mon è dhunnya nèka kan ghâghâ kabbhi. Sampèyan lebur ngajhi, sè maca ghulâ, karna sampèyan ta' onèng ka aèbbhâ ghulâ. Anapa ma' ta' onèng? Karna ètotop bi' Allah. Lagghu' bhâkal èbukka' mon ghulâ lebur mokka'an aèbbhâ orèng. Lah nèka kodhu èkatako'è. "Wa man farraja an muslimin kurbatan min kurabid dunya, farrajallahu anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyamati." Sapana orèng sè malegghâ, mabhunga, manyingkap an muslimin, dhâri orèng Islam, kurbatan, dâ' kasossa'an, sèttong kasossa'an, min kurabid dunya, dhâri kasossa'an-kasossa'an dhunnya. Bâdâ orèng ana'na ta' asakola sossa, ana'na ta' adhâ'âr sossa, ana'na ta' andi' kalambhi sossa, ana'na ta' bisa tèdung sossa. Pas sèttong èsèngkap bi' sampèyan. Dinana pon ana'na seragam maca'na bulâ. Nèka kan satu kesusahan sudah sampèyan singkap. Farrajallahu, maka bhâkal nyingkap, bisa bhâkal mabhunga, melapangkan Allahu, pasèra Allahu, anhu, dhâri man, kurbatan min kurabi yaumil qiyamah, lagghu' neng dina kiamat bhâkal èsèngkap bi' Allah. Sakalèyan agghi', kasossa'an neng è akhèr kiamat nèka ta' bisa dibayangkan, ta' bisa dibayangkan. Panassa bân napana, sompekka bân napana, todhussa bân napana, top nèka pon, pol. "Wa man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi." Nèka jaminan nèka. Sapana orèng sè bâdâ neng è dâlem hajat akhihi, tarètanna, artèna dia dalam memenuhi apa yang menjadi kebutuhan saudaranya, maka kana Allahu fi hajatihi, Allah bakal memenuhi apa yang menjadi hajatnya. Dhâddhi, mon empèyan dhâddhi tabing dhâdhâna orèng kaangghuy napa sè dhâddhi kabhutowanna dipenuhi, maka ada jaminan dari Allah melalui Rasulnya, lagghu' pagghi' Allah yang akan, bânnè ghun lagghu' pagghi' neng è akhèrat, neng è dhunnya pun akan dijamin oleh Allah. Tadâ' carètana orèng bangkrut karena abhânto orèng. Tadâ' orèng carètana kemudian pailit karena lebur asadhâka. Tapè mon orèng lebur amaèn, maèn napa bhâi, nèka bisa menjadi bangkrut. Wallahu fi aunil abdi ma kanal abdu fi auni akhihi. Allah bâdhi terros abhânto nolong kita sebagai hambanya Allah, kabulâna Allah, salanjhângnga abâ' lebur abhânto orèng laèn. Dhâddhi ghâmpang odi' sangghuna kan. Mon terro èbhânto bi' Allah, dalam urusan napa bhâi pon. Urusan keimanan abâ' èpastabil, urusan keluarga abâ' èpabhunga, ya. Adem ayem neng dâlem keluarga, harmonis, sakinah, ngghi. Neng è dâlem lako, nyaman lakona. Alebur abhânto orèng. Jhâ' nèka pon dhâbuna, "Wallahu fi aunil abdi ma kanal abdu fi auni akhihi." Kata kuncinya adalah ghân ka'emma abâ' nèka lebur abhânto orèng. Ghân ka'iyâ Allah akan membantu kita. Jadi, kesalehan kita kepada Allah tak lepas dari kesalehan kita kepada sesama. Jadi, hablum minallahi bagus, hablum minannasnya juga baik. "Wa alaika bi imatatil adha anit tariqil muslimina fa inna dzalika min syu'abil iman." Empèyan kodhu napa? Menyingkirkan, manyèngla, mowang dâ' parkara-parkara sè aganggu neng è jhâlân. Imatatul adha, menyingkirkan hal-hal yang mengganggu. An tariqil muslimin, è lân-jhâlânna orèng Islam. Anapa sabâb abâ' èpakon kaangghuy mowang segala hal yang dapat mengganggu orèng Islam nalèkana ajhâlân? Fa inna dzalika min syu'abil iman, karena mowang hal yang mengganggu ka'dinto termasuk ranca'na iman. Wa fil hadisi qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam sèttong hadis, Rasulullah adhâbu, "Ra'aitu rajulan yataqallabu fil jannati fi ghusni syaukin qata'ahu min tariqil muslimina." Nabi adhâbu, "Ra'aitu rajulan," Dân kaulâ ngoladhi sèttong rèng lakè', yataqallabu fil jannati. Sè, napa ngghi? Berguling-guling. Artèna berguling-guling nèka bergerak leluasa, bebas. Dhâddhi dhâri rajâna lèncak, bhidhâ mon lèncak sakènè' ngghi. Sampèyan aghuli sakonè' ghâgghâr, kanja ghâgghâr, pas. Lho, nèka dhâri lèbâr, ini mau menggambarkan bahwa dia ada di tempat yang nyaman. Dhâddhi, sakèng nyamanna, aghuli bârâmma bhâi, pagghun neng è ghâjâ, è kennengngan nyaman. Nèka nyamana yataqallabu fil jannah. Ya, poko'en nyaman, lur-ghuluran, ya, rèng Madhurâ. Lur-ghuluran, ya, sowarghâ, aghulur dâssa'-dâssa'. Anapa? Ma' bisa orèng ghâpanèka senneng neng è sowarghâ dengan keadaan yang begitu bebas dia bersenang-senang? Marghâna fi ghusni syaukin qata'ahu min thariqil muslimin. Sakonè' pèra' marghâna. Mangkana ta' ollè abâ' nèka meremehkan amal bagus teka'an sakonè'. Mè' sè sakonè' ghânèka ètarèma. Nèka marghâna nèka fi ghusni syaukin. Sebab ranca'na dhuri, kaju sè adhuri, qata'ahu sè nogel pasèra orèng hu dâ' ka ranca' ghellâ' min thariqil muslimin. Dhâri lan-jhâlânna orèng Islam mungkin bâdâ jhâ' perrèng. È dimma kan bâdâ perrèng amonè? Atau napa, nah? Sè ghânèka aganggu, ta' kodhu dhuri maksodda. Napa aganggu? Bâdâ palampèng, napa? Bâdâ bâbâluluk, napa bâdâ è jhâlân? Abâ' toron èsempattaghi, èbuwâng. Nah. È atè napa? Orèng sè lèbât malè ta' labu. Orèng sè lèbât malè nyaman bân sapadâna. Lah, karna ghânèka dhâbuna Kanjeng Nabi, "Kaulâ nangalè orèng lur-ghuluran neng è sowarghâ dengan begitu bebasnya, marghâna satu sebab. Nalèkana ghânèka pernah odi' lambâ', nèka bâdâ ranca'na kaju sè adhuri èpotong, tako' merrè ka orèng sè lèbât." Wah, nèka kan hebat nèka. Hebat. Napa polè, pas bhungkana kaju, anan, ya. Jhâ' ranca' bhâi saka'ènto. Ya. Oh, tenang pas bâdâ kaju karna jân-ojânan napa angèn rempa', pas èngghâllaghi senso ètogel èpateppa'. Nah, polè pas èpènta ka orèng aghi molè. Kan ollè du kalè ghânèka. Ya, ollè du kalè. Sè partama manyaman jhâlânna orèng, sè kapèng duwâ', kajuna bisa èangghuy. Tapè ngala'a kaju bukan motivasi awal. Ya, tapè manyaman ghânèka yang menjadi motivasi awal. Nah, sakonè' aghi', nèka kaètanna kalabân samangkèn è bulân Muharram. Napa yang harus kita lakukan? Nèka kayaknya ada hubungannya. "Wa alaika bi rahmatil yatim." Kodhu èkandi' empèyan kaangghuy rahmat. Andi' sèfat nèser. Kasih sayang terhadap na'-kana' yatim. "Wa mashi ala ra'sihi," ngosap sèrana. Kan sobung eppa'na, ghuru. Tapè memang perhatian ka ana'na. Nah, dhâddhi, na'-kana' yatim, karena ta' ngaghungè rèng seppo, ta' andi' tempat curhat, mengadu dan sebagainya, kita tampil sebagai seorang bapak yang mengayomi. Palèng bhunten ngosap. Ya, palèng bhunten bellas atè èosap. Ca'èpon kèyaè, mon pèra' èosap po' malolo, ya. Pèssèna bherri' ambi kasanga, ya. Bâ' èosap-èosap, ya. Tapi paling tidak, ompama tadâ' ongghu, sakadâr ghânèka, aberri', anapa, kepercayaan diri dâ' ka na'-kana' yatim, ya. Nèka luar biasa. Qala alaihissalam, "Man masaha ala ra'si yatimin, kataballahu lahu bi kulli sya'ratin marrat alaihi yaduhu asyra hasanat." Bayangkan, sapana orèng sè ngosap sèrana na'-kana' yatim, maka Allah bakal nulis di setiap rambut yang tangannya ia usapkan. Kira-kira mon ngosap sakalèyan, bârâmpa obu' sè kennèng ngosap? Ompama 100, 100 kalè 10. Kabhâghu, terus di setiap rambut yang diusap itu akan dicatat sebagai 10 kebaikan. Mon bâdâ 100 obu' nèka sè èosap, berarti 10, bârâmpa? 10, 1000, ngghi? 1000 kalè. Mon 100, ya. Mon taghâr èosap du kalè, Bârâmma pon pas duka lajâ misalnya. Tapè kan ta' mara ghânèka maksudnya. Ya. Ya, Cong, bâ'na mandhâr anu, Cong. Sambi ghâghâp ka sangambi. Ya, Cong. Wah, ya, sap malolo. Makana samangkèn kan bânnya' santunan-santunan anak yatim. Wah. Biar ollè salbut obu, ya, kan. Biar ollè ghânèka. Jadi, ini bisa bermakna saongghuna, bisa bermakna lebih dari napa sè yang kita lakukan, ya. Wajtahid fi idkhalis sururi alal qulubil mu'minina min kulli wajhin amkanaka ma lam yakun itsman. Nèka semangatnya. Wajtahid, ayo, ongghu-ongghu usaha sampèyan kaangghuy mamaso' kabhunga'an dâ' atèna orèng Islam. Kalabân cara napa'a bisaos. Silakan pakai cara apa saja. Yang penting motivasinya adalah untuk memasukkan kebahagiaan dâ' ka pangghâliyânna orèng Islam, harus kita lakukan dengan satu catatan, mon kalakowan ghânèka bânnè kalakowan dhusa. Kalakowan dhusa ta' ollè, mon dhika ngolo ghânèka ta' ollè. Jhâ' bulâ tojjhuwânna terro mabhunga ghâruwa, ya. Nah, ta' ollè, mabhunga orèng, aberri'â pèssè, tapè ajâmma tatangghâ èjhuwâl kaadâ'. Ya, nèka ta' ollè ghânèka. Bâh, ma' bulâ ajâm dhika lagi èngghi. Wa' èjhuwâl dhika. Mabhunga rowa bulâ, ya. Ya. Bhunga ghâruwa bulâ tadâ' ajâm. Lah nèka. Lah nèka ta' ollè nèka, ta' ollè. Jadi, silakan lakukan setiap apa yang bisa membuat orang lain itu bahagia dan senang, tapi dengan catatan, kalakowan yang kita lakukan untuk membuat orang lain bahagia, bânnè kalakowan dhusa. Wa alaika bisyafa'ati likulli man salaka an tasyfa'a, wallahu a'lam bissawab. Saka'ènto, sakonè' yang bisa kita bahas di malam hari ini, mandhâr dhâddhiyâ pangaonèngan sè bermanfaat kepada kita bersama. Saèngghâna bisa nonton abâ' dâ' lan-jhâlân sè lebbi bhâghus. Mon abâ' parappa'na dâlem kakalèrowan, mandhâr moghâ abâ' abâliyâ dâ' lan-jhâlân sè èghâris sareng Allah melalui Rasulnya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.